Okay, so here number one was actually we use many with count nouns in questions and negatives. So here many go ban tông này so the countable nouns in the tông này bên ngoài so questions in negative thì mà chịu tông. So many go countable nouns in the tông. So my example say chỉ mới say how many eggs are there? There aren't many. Okay, nó đi mà here eggs cả countable so many là tông. So question mà đấy many là tông ya bio negative so này many này tông countable is. Okay, so now example say how many sausages are there? There aren't any. Đã cho đi mà any này tông này so là long mà xí lo any tông ha. Ông mà nói xí so many tông này ya, no? Vậy đi mà so là sausages cả countable noun so cho many này tông. So number one là menu per ha. So number two là much go per ha. We use much with and count nouns in questions and negatives. So two other one là biểu nhé. Cho much go cho countable này mà tông uncountable này tông mẹ. So let's see the example. How much milk is there? Okay, so cho đi mà đi tham mi cả uncountable so verb tông này tông mi is tông nó. Okay, đi mà so milk cả uncountable so much này tông. How much milk is there? There's a lot. Đó mới. Now example thứ hai, there isn't much vegetable oil. So di mana vegetable oil ga cherry C so uncountable so much này vậy hai. Làm nó. Okay, so đây là nào làm nó. So in number 3 set here. So in the positive we use a lot of của cherry positive thì mà đông người hay. Tua cherry countable uncountable tất cả một cái ha bu. Di mana example mà saying we need a lot of milk. So di mana saying milk ga uncountable so material a lot of nó đông người hay. No? Okay, di mà ba đó chỉ biết về số cho grammar reference 8.4 lại à. Okay, 8.4 cả how much, how many. Di mà check biến chỉ mình nói. We use how much with and count nouns. Cũng là biểu tụ biến biểu hai cho how much so and countable nouns in toán mẹ. Example mà nói how much rice is there? There isn't much rice. So question mark, answer mark, so much này toán rice cả uncountable một lúc no? Okay, now the we use how many with plural count nouns. So how many with plural countable nouns in the no? Example mà nói how many apples are there? There aren't many apples. So đã cho plural count noun này no? How many, how much cả so quay là countable and uncountable này quay số đó ta đi là lấy số đó no? Okay, so cho đi bắt của đưa xin một biến chi à. Okay, so grammar sport đi qua ví dụ cho đi bắt của chi mẹ practice. Okay, nó là much này many của cô đi con ná lệ ula sao practice số chi chẳng. So number one, let's read the instruction. Complete the questions using much or many. So cho bây giờ question gì much sama mọi many theo biểu mình bảo nó. Mà sẽ 1 to 8 xin nhé. Okay, đi ra chơi đi mất nhà menu table swing tung nào mà bài nào của chị mẹ countable and uncountable quay biểu thêm làm nó. So ta này có qua của những phía chị mẹ bị đoạn em trên này tụi biến biểu phía tay làm nó. Okay. Okay, so we'll repeat that here. Okay, so start from number one. So number one, much camera, many camera as well. Now got to announce your toast. So toast got to countable and uncountable pero. Yes, uncountable no? So how much toast would you like? So how much? Okay, and then number two.
ice cream. So ဒါကကျတော့ဘာပါထင် much or many. Yes, how much? How much ice cream do we have left? ဒီမှာ ice cream မှာကျတော့ s မပေါင်းထားဘူးဆိုတော့ကျတော့အပေါ်မှာ ice cream ကိုနှစ်မျိုးလုံးသုံးရလို့ပြောထားရတည်ထားရဒါပေမဲ့ဒီမှာကကျတော့ကျတော့ much နဲ့သွားမယ် Okay, and then number 3 people ကကျတော့ countable လား uncountable လားyes, countable person ကနေကျတော့ plural ပြောင်းတော့ people ဖြစ်သွားတယ် so how many people ဖြစ်မယ်နော် Okay, how many people were at the wedding? Okay, number 4 money က countable or uncountable yes, uncountable, so much. How much money? How much money do we have in your pocket? Okay, and then number 5 petrol, so CO2 so how much petrol is there in the car? ဒီမှာနောက်တစ်ခု hint ပေးတာ is နဲ့တွားထားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒါက uncountable no, so how much petrol is there in the car? Okay, number 6 how many children does your brother have? So children you got to use how many? And then number 7 how that one also many. How many days is it until your birthday? So the last one, number 8 how much time? How much time did you need for this exercise? Okay, so ဒါလေးလည်း challenge တူဖြေပြန်တိုက်ပြီးပြီဆိုတော့ရမယ်နော် Okay, so now exercise သွားရအောင် So choose an answer for each question in one. Okay, so ဒီမှာဘာလို့ခိုင်းထားလဲဆိုတော့ကျွန်တော်အောက်မှာဖြေပေးထားရဲဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ1မှာရှိတဲ့ question တွေအတွက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ question တစ်ခုချင်းစီအတွက်ကိုသူနဲ့ကိုက်တဲ့အဖြေချက်ကိုရွေးပြရအောင်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုတော့ A to H ရှိမယ်အပေါ်မှာ1 to 8နဲ့တွဲပြရအောင်For example, how much toast would you like? ဆိုရင်ဖြေပေးရဖြစ်just one piece please ဒီမျိုးပေါ့နော်မိခွန်းနဲ့အဖြေနဲ့ကိုက်တာကိုတွဲပြရမယ်ရမယ်နော်အဲ့တော့ဒါလေးကိုကိုယ့်အကူစဉ်းစားပြီးတော့တွဲကြည့်မယ်ပြီးတော့ရင်ကျွန်တော် listen and check ပြန်လုပ်ကြရမယ်နော် Okay, so shall listen and check လုပ်ကြည့်မယ်နော် Okay, so let's listen. 8.8 Much or many? 1. How much toast would you like? Just one piece, please. 2. How much ice cream do we have left? Not a lot, just some vanilla. 3. How many people were at the wedding? About 150. 4. How much money do you have in your pocket? Just 50p. 5. How much petrol is there in the car? It's full. 6. How many children does your brother have? 2. A boy and a girl. 7. How many days is it until your birthday? It's tomorrow. 8.
How much time did you need for this exercise? Just 3 minutes. Okay, so ကျွန်တော် listen and check လုပ်ပြီးပြီဆိုတော့ဖြေရရမယ်တင်နော် Okay, so ချင်းတဲ့တစ်ခါပြန်ပြီးတော့ check လုပ်ကြည့်အောင် So number 1ကခြေခုနပြောပြီးသွားပြီနော် So number 2ကနေစကြည့်မယ်ဆိုရင် How much ice cream do we have left? So အဖြေကဘယ်ဖြစ်မှာချေ Not a lot, just some vanilla. Ice cream ကြောင့်ပြောနေဆိုချေ vanilla နဲ့ကိုက်နော် Okay, and then number 3. How many people were at the wedding? So, yes, G, about 150. And then number 4. How much money do you have in your pocket? Just 50p. Okay, and then number 5. How much petrol is there in the car? It's full. Appreciate it. And then, how many children does your brother have? 2, a boy and a girl, right? Okay. And then number 7, how many days is it until your birthday? So the answer is, it's tomorrow. Okay, and then the last one, how much time did you need for this exercise? Just 3 minutes. Okay, yeah, no? So your question and answer it. ပြောပြီးသွားပြီဆိုတော့ဒီမှာ practice with a partner so ကိုယ့်ရဲ့ partner ရှိရဆိုရင်ထုံးစံတိုင်း partner နဲ့တူတူ practice လုပ်မယ်မရှိရင်လည်းကိုယ့်ကိုတယောက်တည်း question မေးမယ် answer ဖြေရမယ်နော်အဲဒါလေးကို practice ပြန်လုပ်ကြည့်မယ် Okay so လောလောဆယ်အချိန်နောက်တစ်ခုဆက်သွားရအောင် So number 3 check it underline the correct word so ဒီမှာကသူပေးထားတဲ့မှာ correct word ကိုချေ underline တာပြအောင်ရမယ်နော် So ဒီမှာ example တစ်ခုကြည့်မယ်ဆိုရင် how much sausages ဒါမှမဟုတ် sugar would you like? So ဒီမှာကျတော့ပြောင်းပြန်ဖြစ်သွားပြီကျွန်တော်အရှိက how much လား how many လားပေးထားရဲ့နောက်က noun ကိုကျွန်တော် choose လုပ်ပေးရမယ် So much နဲ့ဆိုတော့နောက်က uncountable လားဟုတ်တယ်နော် So sausages နဲ့ sugar နဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ပြရရွေးမယ်yes sugar ရွေးမယ်နော် sausages ဆိုရင်ကျွန်တော် how many ဖြစ်မယ်အဲ့တော့ how much sugar would you like ဖြစ်မယ်နော် So တစ်ခုချက်ဖြည့်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ကျန်တာလေးဆက်လုပ်တယ်နော်အဲ့တော့2ကနေ9ချီကိုကိုယ့်ကိုရင်ဖြည့်မယ်ပြီးတော့ရင်ဖြည့်ပြန်ခိုင်းကြမယ်Okay. Okay, so check လုပ်ကြည့်အောင် So start from number 2. So how many ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် noun စီက x ရဲ့ butter ရဲ့ milk ရဲ့ So ဒီသုံးခုမှာကျွန်တော် how many နဲ့သုံးရမယ် countable noun ကဘယ်ဖြစ် butter ရော milk ကကျွန်တော် uncountable တွေဆိုတော့ကျန်တာက x ပဲကျန်ဟုတ်တယ်နော်ကျွန်တော်အဲ့လိုလေးတွားမယ်နော် How many eggs do you need? So that's easy. Okay, number 3. We don't have much biscuits, cheese, potatoes left. Lima much ness or uncountable So biscuits or potatoes to add to S bound behind, so we have to choose cheese. Okay, now. So and then number 4. I'm hungry. I like a sandwich, bread, or apple. So the answer is a sandwich. I don't know so bread a bread လို့သုံးလို့မရဘူးပြောမယ်ဆိုရင် a slice of bread လို့မျိုးပဲပြောလို့ရတယ် a bread brushing မှာကျွန်တော် a တန်းခံလို့မရအဲ့တော့ bread ကတော့မဟုတ်ဘူး apple ကိုကြည့်ရောကျွန်တော် apple ကိုရုပ်တရက်ကြည့် apple လို့သုံးလို့မရเนาะ an apple မှာရ so a နဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်ရေးစီက sandwich ပဲရှိတယ်ဟုတ်မယ်နော် okay and then number 5 I like fruit please some fruit please any fruit please so the answer is some fruit please
a fruit ကလည်းသုံးခဲ့တယ်သုံးလို့အဆင်မပြေဘူးဆိုတော့ some ကပိုပြီးအဆင်ပြေပြီးတော့ any ကကျတော့ cherry ဒါက negative sentence မဟုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ any ကိုသုံးလို့မရအောင် so we have to choose some okay နော် and then number 6 I don't like broccoli and ice cream some ham so the answer is yes broccoli I don't like broccoli ကပိုပြီးတော့မှန်တယ်ဒါနဲ့နှစ်ခုထပ်ရမယ်နော်okay so overall ပြန်ငါ broccoli ကိုမကြိုက်ဘူးလို့ပြောအရှိမ A and ထည့်စရာမလို I don't like broccoli okay and then number 7 would you like some tea sandwich vegetable would you like some tea would you like some tea would you like some sandwich vegetable တို့လို့မသုံး some tea okay နော်ဒီမှာဆိုရင် tea ကအမှန်ဆုံး okay and then number 8 how many money or cousins family do you have how many cousins so ဒီမှာ cousins ကိုမသိရတဲ့ cousins ကတည်းကဝင်းခွဲတွေပြောတာဝင်းခွဲညီကိုမောင်နှမတွေပြော so ဒီမှာ money ကတည်းက much နဲ့တွားမယ် how many cousins ဖြစ်ရမယ်နော် okay and then we have no much many homework today so we have no homework today so homework လုံးဝမရှိဘူးလို့ပြောချင် no နဲ့တွားမယ်နော် we have no homework today okay so ဒါလေးလေးရမယ်နော် okay so နောက်တစ်ခုသွားရအောင်ကျတော့ okay I'm talking about you so let's read the instruction first so look again at the photo and recipe for toad in the hole so ကျတော့အပေါ်က toad in the hole ကပုံနဲ့ recipe ကိုပြန်ကြည့်မယ်ပြီးတော့ရင်အောက်ကဟာလေးဆက်ဖတ်ကြည့်အောင် do you think you will like it take a class vote တော့ဒီမှာ take a class vote ဆိုလူများရင်ပေါ့နော် vote you vote ယူခိုင်းလား vote ပေးခိုင်းလားအဲ့တော့ကိုကအဲ့ဒါကိုတိုက်မယ်ထင်လားတဲ့ and then how do you think it is made အဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်တယ်လို့ထင်လဲပေါ့နော်ဒီ note ကို so check the recipe on page 150 so အရင်ဆုံးpage 50ကိုမတွားခင်ကိုယ့်အကိုစဉ်းစားမယ်ဘယ်လိုလုပ်တယ်ထင်လဲပေါ့so ဒါလေးဖတ်ပြီးတော့မှ recipe တွားကြည့်ရမယ်နော် okay and then do you have a favorite recipe what ingredients do you need tell the class okay အဲ့တော့ကိုယ့်မှာ favorite recipe ကြိုက်တဲ့အရင်ကြိုက်တဲ့ recipe ရှိလားပေါ့အဲ့ဒီမှာဘာ ingredients တွေလို့လဲပြောပြမယ်ပေါ့so ဒါကတော့ကိုယ့်အကိုလုပ်ရမယ်အပိုင်းပေါ့အပေါ်ကဒီ toad in the hole ရဲ့ recipe နဲ့ photo ကိုပြန်ကြည့်ပြီးတော့ကြိုက်မယ်ထင်လားဘာနဲ့လုပ်တယ်လို့ထင်လဲပြီးရင်ကိုယ့်မှာ favorite recipe ရှိရင်အဲ့ဒါဘာလဲဘာ ingredients တွေလို့လဲပြောပြမယ်အဲ့တော့တကယ်ချင်းရှိရင်တကယ်ချင်းပြောပြမယ်ကိုတယောက်တည်းဆိုရင်လည်းကိုယ့်အကိုပြန်ပြီးတော့ပြင်မယ်ပေါ့ရမယ်နော် so အခုချိန်လိုက်တူ page 150ကိုသွားပြီးတော့ recipe ကိုကြည့်ကြည့်အောင် okay so ဒီမှာရောက်ပြီနော် so ဒီမှာ toad in the hole with peas okay so ဒီမှာသူကအသေးစိတ်ပေါ့အရင်ဆုံးဘာ ingredients တွေလိုတယ်ပြီးရင်သူ့ရဲ့ဒီချက်ပြုတ်ပုံအစင်စင် method တွေထည့်ပေးထားရင် so ကြည့်ကြည့်အောင် so preparation ဆိုတော့ဒီဟာအတွက်ပြင်ဆင်နေတာဘယ်လောက်ကြာလဲဆိုတော့20 minutes and then cooking time 45 minutes and then sauce 4 so ဒီအခုတူပေးထားတဲ့ဒီဟာကကြတော့ပြင်ဆင်ချိန်မိနစ်20ကြာမယ်ဆက်ပြုတ်ချိန်45မိနစ်ကြာမယ်ပြီးရင်၄ပွဲစာ၄ရောက်စာရမယ်လို့ပြောတာ sauce 4ကရမယ်နော် okay ingredients တွေမှာကြည့်မယ်ဆိုရင် 2 tablespoon vegetable oil 8 pork sausages and then 175 gram plain flour and then 3 medium eggs 225 milliliter milk 1 tablespoon thyme salt and black pepper frozen peas now ingredients ရချေတို့အပေါ်မှာမြင်ခဲ့ပြီးသားso method ကိုကြည့်အောင်သူအောက်မှာလည်းရေးပေးထားတဲ့ခြေတာရှင်းမိတာပေါ့နော် TBSP ဆိုရင် tablespoon G gram ml ဆိုရင် milliliter okay so method စကြည့်အောင် heat oven to 220 degree Celsius so အရင်ဆုံး oven ကိုသူပြောရဲ့အပူချိန်မှာအပူရင်ပေးမယ်ပြီးတော့ရင် put the sausages and thyme into a roasting tin with the oil cook for 15 minutes until the sausages are brown so roasting tin ကကြတော့ဒီ oven နဲ့ထည့်ပြီးတော့ဒီကင်နဲ့
ဘန်းကိုပြောတာချက် oven နဲ့ထည့်တဲ့ဘန်းကိုပြောတာဆိုအဲ့ဒီကိုချက် sausages တွေနဲ့ဒီခုနပြောခဲ့ time ကိုအဲ့ဒီကိုထည့်ပြီးတော့ C နဲ့ပေါ့နော်ထည့်ပြီးတော့ကင်းမယ်15မိနစ်လောက်ထားမယ်ပေါ့ပြီးတော့ရင် until the sausages are brown so အညွန့်အောင်တန်းလာတဲ့အထိချက်မယ် okay and then make the batter mix the flour with the eggs milk and some salt and pepper so batter ကကြောက်ချက်မုတ်အနည်းကိုပြောတယ်ဆိုတော့ဒီမှာကကြတော့ပုံထဲမှာပါတယ်လို့ဆိုတော့ကြောက်ကြောင်ရွေးလောက်တာမဟုတ်ဘူးဘေးကဒီမုတ်သားကိုပြောဆို better လုပ်ဖို့ဆိုရင်ထုံးစံတိုင်းဆိုဂျုံတို့ကြက်ဥတို့မန်းတို့ပြီးရင်စားနဲ့အနည်းငယ်နဲ့ဒီနေကိုကောင်းမှုထည့်ပြီးတော့ mix လုပ်မယ်ပြီးတော့ရင် pour the batter mix over the sausages return to oven and cook for 25 to 30 minutes until risen and golden serve with peas or broccoli okay ဒါနောက်ဆုံး step ကကြတော့ဒီဟိုငွေရတဲ့ batter တွေကိုဒီကြောက်ကြောင်တာမှမဟုတ်ဝက်ကြောင်အပေါ်ကနေပြီးလောင်းချလိုက်မယ်ပြီးတော့ oven ထဲမှာပြန်ပြီးတော့ cook လုပ်မယ်အချိန်ဘယ်လောက်ထားမလဲဆိုတော့25မိနစ်ကနေနိုင်ဝက်ထိထားမယ်အရာအောင်ကသူဒီရွှေအောင်တန်းလာတဲ့အထိပေါ့အဲ့ဒီထားမယ်ပြီးတော့ရင် peas ဒါမှမဟုတ် broccoli နဲ့တွဲပြီးတော့စားလို့ရပြီလို့ပြောဒါချက်ပြုတ်ပုံအဲ့ဒီဟာကိုအိမ်မှာစားနေတယ်ဆိုရင်စားလို့ကြည့်လို့ရတယ်ဆိုတော့ method ပေးထား okay နောက်ဆိုချင်းတဲ့ဒီ recipe ကြည့်ပြီးသွားပြီဆိုတော့lesson ကိုပြန်သွားရအောင် okay so ကျန်တဲ့ question လေးတွေကကိုဖြေဖို့မမေ့နဲ့နော်so နောက်တစ်ခုကြည့်ကြည့်အောင် okay so reading and speaking so reading ရောက်ပြီ we all love ice cream okay so ကြည့်ရတော့ကဆိုဒီတမင်နာလုံးက ice cream လေးပဲမြင်နေရတယ်ဆိုတော့ ice cream နဲ့ပတ်သက်တဲ့ reading ကိုချက်ဖတ်မယ် so အရင်ဆုံးသူဒီမှာ short question လေးပေးထားတယ် so when did you last have an ice cream so နောက်ဆုံးwhen did you last ဆိုတော့နောက်ဆုံးရေခဲမှုစားတဲ့အချိန်ကဘယ်အချိန်လဲပေါ့ maybe yesterday or last month last week လို့ဖြေပေးအောင်မယ် okay and then what flavor was it so ဘာရတာလဲပေါ့နော်ရေခဲဆုံးစားခဲ့တာ vanilla or chocolate or strawberry do a quick survey what's the class favorite okay ဒီမှာတော့သူကလူအများကြီးရှိရဆိုရင် survey ကကြောက်ချင်စစ်တမ်းမှတ်တမ်းကိုပြောမြန်ကောက်လိုက်မယ်တဲ့အဲ့တော့ဗဒန်းလုံးရဲ့ဒီ favorite ကဘာလဲပေါ့နော်လူကြိုက်အများဆုံးကဘာလဲလို့ပြောတာso အောက်မှာချုပ်ပေးရတာက vanilla ရဲ့ chocolate ရဲ့ strawberry ရဲ့ပြီးဟိုင် okay so ဒီမှာ short question တွေကိုကိုဖြစ် partner နဲ့ဖြစ်ဖြေကြည့်မယ်ပြန်လာမေးမယ် okay so number 2မှာကတော့ရှယ်ကိုဘာလုပ်ခိုင်းလဲဆိုတော့ listen to and read the history of ice cream who are these people what nationality are they what is their connection to ice cream so ဒီမှာတို့ရဲ့မေးခွန်းတွေကနည်းနည်းများရဲ့တစ်ခုချင်းစီပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျတော့ history of ice cream ကိုအရင်ဆုံးaudio ဖွင့်ပြီးနားထောင်ပြီးတော့ဖတ်မယ်ပြီးတော့ who are these people လဲဆိုဒီအောက်ကလူတွေကဘယ်သူတွေလဲပေါ့ပြီးရင် what nationality are they ဆိုတို့ကဘာလူမျိုးတွေလဲ and then what is their connection to ice cream so ice cream နဲ့တို့ကဘယ်လိုပတ်သက်လဲပေါ့so အောက်မှာဘယ်နှယောက်ရှိမလဲဆိုတော့6ယောက်ရှိမယ်ဆိုတော့ဒါလေးကို audio ဖွင့်ပြီးတော့နားထောင်မယ်ပြီးရင်ပြန်ဖတ်ကြည့်မယ်ပြီးတော့မှဒီဟာကိုပြန်လာဖြစ်မယ်ညမယ်နော် okay so let's listen it together 8.9 The history of ice cream. Who invented ice cream? There is no sure answer to this question. Perhaps it was the Chinese in 200 BC. They used ice to freeze rice with milk. Perhaps it was Alexander the Great or the Roman Emperor Nero, AD 37 to 68. They both liked snow flavoured with fruit and honey. The 13th century. China to Italy. In 1269, Marco Polo travelled to East Asia. He returned home 24 years later with many marvels of the world, including a recipe for ice cream from China. So, the Italians became the first people in Europe to enjoy this luxury. The 16th to the 17th century. Italy to France to England. Italian noblewoman Catherine de' Medici was a great fan of ice cream. In 1533, she married Henri II of France and introduced him to the delicious dessert.
Later, Charles I of England became an ice cream fan when his French chef made it for a royal banquet. He called it cream ice and paid his chef £500 to keep the recipe secret. However, in 1665, it appeared in an English cookery book by Lady Anne Fanshawe. She called it icy cream. For many years, ice cream was a luxury, enjoyed only by royalty and the rich. It wasn't until 1686 that ice cream first appeared on a restaurant menu. A Sicilian, Procopio de Coltelli, opened the Café Procope in Paris and introduced Italian gelato. It was made of milk, cream, butter and eggs, more like the ice cream we know today. The 18th to the 21st century. America and the world. We don't know exactly when ice cream arrived in America, but it was probably with European settlers in the early 1700s. We do know that the first advertisement appeared in the New York Gazette in 1777, and the first ice cream parlour opened in New York City in 1790. We also know that the first ice cream factory opened in Baltimore in 1851, but grocery shops didn't start selling it until the 1930s. The popularity of ice cream grew and grew. In 1946, the Americans celebrated victory in World War II with ice cream, and in 1984, US President Ronald Reagan made July National Ice Cream Month. Okay, so ကျွန်တော်နားထောင်မိပြီဆိုတော့တစ်ခေါက်အရင်ပြန်ဖတ်ကြည့်မယ်နော်ကွက်ကိုဖတ်ပြီးတော့မှရှေ့ဒီကြားလေးလာဖြစ်So let's read together. The history of ice cream. So အပေါ်မှာခေါင်းစဉ်ကြည့်ပြီးတော့တပတ်ရင်းဒီမှာဥရဒီခေါင်းစဉ်သေးလေးပေါ့ခွဲလေးပြန်ပြီးထားရဲ So the first topic is who invented ice cream. So ice cream ကိုဘယ်သူတီထွင်ခဲ့ရလဲပေါ့So let's start.So there is no sure answer to this question. So ဒီဟာကိုဖြစ်နေတဲ့အဖြေတိကျမရှိဘူးပေါ့နော်ဘယ်သူကရေကမ်းမှုကိုစထွင်နေတယ်လို့ပြောမရှိဘူး Perhaps it was the Chinese in 200 BC. So ဖြစ်နိုင်တာကတော့ဒီ200 BC လောက်က Chinese တွေဖြစ်နိုင်တယ်တရုတ်တွေကစတယ်ဖြစ်နိုင်တယ် They use ice to freeze rice with milk. So တို့ကဒီရေခဲကိုဘာလို့တုံးလဲဆိုတော့ to freeze rice with milk. ဒီစံကိုလုံးနဲ့and perhaps it was Alexander the Great or the Roman Empire Nero AD 37 to 68. They both like snow flavored with fruit and honey. Okay, so ဒီမှာဆိုရင်အမမဟုတ်ရင် Alexander the Great လေးဖြစ်နိုင်တယ် or the Roman Emperor Nero အဲ့တော့အဲ့နှစ်ယောက်ပေါ့နော်သူတို့နှစ်ယောက်တော့ဒီ snow flavor with fruit and honey ကိုကြိုက်တယ် So and then now the bite.The 13th century China to Italy. So 13ရာစုမှာ China ကနေ Italy ကိုရောက်သွားပြီ So in 1269 Marco Polo traveled to East Asia. He returned home 24 years later with many marvels of the world, including a recipe for ice cream from China. So the Italians became the first people in Europe to enjoy this luxury. So ဒါကတန်ထွက်ရင် luxury လို့ပြောမယ်နော်Luxury mode, luxury. Okay. So ဒီမှာဆိုရင်ကျတော့ Marco Polo ကဒီ1269ခုနှစ်မှာဆိုရင်ဒီ East Asia ကို travel လုပ်ပြီးတော့တဲ့သူ24နှစ်အကြာမှာသူ့ရဲ့မြို့ပြန်လာရပေါ့နော်အဲ့မှာသူတခါရဲ့ဒီ ice cream ရဲ့ recipe ကိုတရုတ်ကနေသူရလာတယ် So Italian တွေကဒီ Europe မှာဆိုရင်ပထမဆုံးဒီ ice cream ကို enjoy လုပ်နိုင်တဲ့ပထမဆုံး first people ပထမဆုံးလူတွေဖြစ်လာတယ်ပေါ့So ဒါ China ကနေ Italy ကိုရောက်လာပြီOkay, so now the price is The 16th to the 17th century, Italy to France to England. Okay, so di ma Italy ga ni ma the same France to England ni yaut twa bi. So Italian noblewoman Catherine de Medici was a great fan of ice cream. In 1533, she married Henry II of France and introduced him to the delicious dessert.
so ဒီမှာဆိုရင်သူကဒီ1933မှာ Henry II of France နဲ့အထက်လိုက်ပြီးတော့သူ့ယောက်ျားကိုဒီ delicious dessert ဒီ ice cream ကိုပြောပြလိုက်တယ်ပေါ့နော် and then later Charles I of England became an ice cream fan when his French chef made it for a royal banquet ကကြတော့ကျွန်တော်ဒီပြောပွဲရှင်မစားတော့ဘူးပြောအဲ့တော့ royal banquet မှာသူ့ရဲ့ဒီပြင်းသစ်စပူမွတ်လုပ်ပေးတဲ့ဟာကိုသူစားတဲ့အချိန်မှာသူက ice cream fan ဖြစ်သွားတယ် okay and then he called it cream ice အဲ့မှာတော့ Charles Iက cream ice ကိုခေါ်ခဲ့တယ် and paid his chef £500 to keep the recipe secret so သူကဒီဟာကို recipe ကိုမပေါက်ကြအောင်လို့သူ့ရဲ့ chef ကိုသူကဒီ£500 ပေးပြီးတော့လှုပ်ဝက်ခိုင်းထားတယ်ပေါ့နော် However in 1665 it appeared in an English cookery book by Lady Anne Fanshawe she called it icy cream so ချက် ice cream ကတော့ချက်ခုတည်ဟာပေါ့နော်တစ်စင်ပြီးစင်ဘယ်လိုခေါ်ပြီးတော့အခေါ်ကိုပြောင်းလဲဆိုအခုပြောနေအစားတော့cream ice ကနေအခု icy cream ဖြစ်လာတယ်so ဘယ်လောက်ပဲတူတိတ်ပေါ့နော်1665မှာဆိုရင်သူကဒီ English cookery book မှာပါလာပြီပေါ့ဒီ recipe อ่ะ cookery book ကကြောင့်ချက်တို့ဒီချက်ပြုတ်တဲ့စာအုပ်ကိုပြောချက်ပြုတ်တွေတင်ပြတဲ့စာအုပ်ကိုပြောအဲ့စာအုပ်မှာပါလာပြီဘယ်လိုစာလဲဆိုတော့ Lady Anne Fanshawe ရဲ့ဒီ English cookery book မှာဆိုရင်ပါလာပြီသူကအဲ့မှာဆိုရင် icy cream လို့ခေါ်ထားတယ်so စပ်ဖတ်ကြည့်အောင် For many years ice cream was a luxury enjoyed only by royalty and the rich နှစ်ပေါင်းအများကြီးကြာတဲ့အထိဒီရေခဲမုတ်ကဒီလုံးဝတော်ဝင်မိသားစုတွေချမ်းသာတွေပဲစားလို့ရတဲ့အရာဖြစ်ခဲ့တယ် It wasn't until 1686 that ice cream first appeared on a restaurant menu so အဲ့တော့ဒီစားသောက်ဆိုင်တွေ menu တွေမှာပထမဆုံးစပေါ်လာကဒီ1686မတိုင်ခင်နေမရှိသေးဘူးပေါ့နော်အဲ့နောက်ပိုင်းမှာစပြီးတော့ restaurant menu တွေမှာပါလာတယ်ပေါ့ A Sicilian Procopio del Cortelli opened the cafe Procop in Paris and introduced Italian gelato ဆိုဒီမှာနာမည်ရသူ့ရဲ့ဒီနာမည်လေးရနည်းနည်းဘယ်လိုပြောမလဲအတန်လေးခတ်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆို Sicilian လူမျိုးတရားဖြစ်တဲ့ဒီ Procopio del Cortelli ကဒီ open the cafe Procop in Paris Paris မှာဒီ cafe Procop ကိုဖွင့်လိုက်တယ်ပြောချင်တာ cafe Procop ကတဲ့ oldest cafe in Paris အဲ့တော့ဘယ်လိုပြောမလဲအစောဆုံးပေါ့နော်ဖွင့်လိုက်တယ် and then introduced Italian gelato အဲ့ gelato ကကြတော့ချေလို့ဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုတော့ Italian ice cream ကိုပြောတာအဲ့သူက ice cream ကို gelato လို့ခေါ်တယ်အဲ့မှာသူစပြီးတော့ Italian gelato ကိုစပြီး introduce လုပ်တယ် It was made of milk cream butter and eggs all like the ice cream we know today so အဲ့ဒါလည်းသူ ice cream နဲ့တူပဲအခုကြည့်ရ ice cream ပေါ့နော်ဘာရင်လုပ်လဲဆိုတော့ vanilla တို့ cream တို့ chocolate တို့ jelly တို့လည်းလုပ်တယ် okay so အောက်မှာပုံလေးတွေလည်းပေးထားတယ် so flavor အများကြီးပေါ့Okay, so now the right So the 18th to 21st century, America and the war. Okay, so the matter of America and so we don't know exactly when ice cream arrived in America, but it was probably with European settlers in the early 1700s. အဲ့တော့ဒီမှာကျတော့ America ကို ice cream ကဘယ်အချိန်မှရောက်လာလဲဆိုတာကိုတိတိကျကျမပြောနိုင်ဘူး။ဒါပေမဲ့ဖြစ်နိုင်တာကတော့ဒီ European settlers တွေနဲ့ဒီ1900စုအစောပိုင်းမှာရောက်လာဖြစ်နိုင်တယ်။ We do know that the first advertisement appeared in the New York Gazette in 1777. So ဒီမှာဆိုရင်ပထမဆုံးကြော်ညာကတော့ New York Gazette ဆိုတော့ Gazette ကကြောင့်သတင်းစာချနေပြီ။အဲ့မှာစပြီးတော့ဒီ1989မှာကြော်ညာစာပါလာပြီ and the first ice cream parlor opened in New York City in 1790. Ice cream parlor ကကြောင့်ဒီကဲမှုဆိုင်ပြ။အဲ့တော့ပထမဆုံးဒီကဲမှုဆိုင်ကဒီ New York City မှာ1990မှာစပြီးတော့ဖွင့်ခဲ့တယ် and then we also know that the first ice cream factory opened in Baltimore in 1851, but grocery shops didn't start selling it until the 1930s. So ဒီမှာဆိုရင်ပထမဆုံးရေခဲမုတ်ဒီစက်ရုံကဘယ်မှာဖွင့်ခဲ့လဲဆိုတော့ Baltimore မှာ1851မှာစဖွင့်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့အချက်အခုလို grocery store တွေ grocery shop တွေမှာ
1930မတိုင်ခင်ဒီစမရောင်းလေးပေါ့ကျွန်တော်ရေခဲမုံဆိုရင်အခုကဘယ်မှာဝယ်ရတယ်ဒီ convenience store တွေမှာလည်းရတယ်ဆိုတော့အခုလို့အရင်တော့မရောင်းသေးဘူး1930မတိုင်ခင်ဒီမရောင်းသေးဘူးတဲ့ Okay so နောက်ဆုံးတစ်ပတ် The popularity of ice cream grew and grew. In 1946, the Americans celebrated victory in World War II with ice cream, and in 1984, U.S. President Ronald Reagan made July National Ice Cream Month. So ဒီမှာဆိုရင်ရေခဲမုတ်ရဲ့ဒီ ice cream ရဲ့ popularity ကပြင်းပြင်းကြီးထွားလာရဲ့ပြီးတော့1946မှာဆိုရင်ဒီ Americans တွေကဒီဒုတိယကမ္ဘာစစ်အောင်နိုင်မှုအတွက်အောင်ပွဲခံတာကိုလည်းရေခဲမုတ်လည်းပဲအောင်ပွဲခံကြရဲပြီးရင်1984မှာဆိုရင်ဒီ US President US သမ္မတဒီ Ronald Reagan ကဒီ July လကို National Ice Cream Month ဆိုပြီးတော့သူကသတ်မှတ်ခဲ့တယ်ပေါ့အောက်မှာတေးသေးလေးရေးရတာကကြတော့ Although the war ended in 1945, food rationing didn't end until 1946. ဒီဘက်ရှင်နာဒီမှာစစ်ပွဲက1945မှာပြီးသွားပြီမဲ့ food rationing ကကြတော့1946မတိုင်ခင်ထိမပြီးသေးဘူး food rationing ကကြတော့ဘာလို့ပြောလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီအစားတောက်တွေကိုပေါ်ပေါ်တည်တည်မြင်ရမယ်ခွဲရနဲ့ရအောင်ပြောတယ်အဲ့ဒါလေးကိုတော့ information လေးပြပြထားရမယ်နော်ဆိုတော့တစ်ခေါက်လည်းနားထောင်ပြီးပြီးတော့ကွက်ကိုလည်းဘာသာပြန်ပြီးတော့ဖတ်ကြည့်ပြီးပြီဆိုတော့နားလည်ပြီနော် Okay so ကျွန်တော်ဒါလေးပြန်ဖြည့်ကြည့်အောင်ဆိုဒီမှာဆိုရင်အရင်ဆုံး who are these people ဆိုဒီလူတွေကဘာတွေလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်မမီတလာတီဝါတီးတဲ့နောက်တည်သွားပြီအဲ့တော့မမြင်ပြန်ပြီးတော့ passage မှာရှာလို့ရတယ်ပြီးရင်သူတို့ဘာလူမျိုးလဲပေါ့သူတို့ရဲ့ nationality ဖြေရမယ်ပြီးတော့ရင် what is their connection to ice cream so ice cream နဲ့သူတို့ရဲ့ connection ကဘာဖြစ်မလဲပေါ့ဒီမှာဆိုရင်ဘယ်သူတွေလဲဆိုတော့ Marco Polo ရဲ့ Catherine de Medici and Henry II and then Charles the First Lady Anne Fanshawe Procopio del Cortelli Ronald Reagan okay အဲ့ဒီ6ယောက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီ question လေးကိုကွာကိုစောက်ထဲမှာ note လေးဖြစ်ပြင်မယ် passage ကိုပြင်ကြည့်ပြီးတော့ဖြေမယ်ပေါ့နော်မမှတ်မိပြီးတော့ရင်ကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဖြေတတ်ကြမယ်နော် okay